isibonelo esibi ngale ntombazana engishada nayo. Bekumbetshembetshe kunjeya namhlanje kwibhodwe lakwakhangela amankengane ngethuba ikumkani yesizwe samaZulu kumkani iMisuzulu kaZwelithini ezimanya ngeqhina lomtshato wesintu nekumkanikazi uNomzamo Myeni kwaNongoma kumantla KwaZulu-Natal. Inye into asifunayo luncedo. Iintsapho eziliqela kwindawo yogobityholo yako-SST eKhayelitsha eKapa zisemngciphekweni kwaye ziphila phantsi koloyiko ngenxa yemingxuma ekhulayo ngaphakathi ezindlini zabo. Sinamkele kwindaba zethu Andaba Ndodwa, Andaba Nophumza, Sikhumba noyitolikyo olwimi lwezandla Bhotani Msontsundu. Kumkani yesizwe samaZulu kumkani iMisuzulu kaZwelithini uzimanye ngeqhina lomtshato wesintu namhlanje nekumkanikazi yaseJozini uNomzamo Myeni kwaNongoma kumantla aKwaZulu-Natal. Ngolwesihlanu ikumkani yambese ikumkanikazi ngamabhaso kumsitho womkhehlo ngokwesithethe sakwaZulu. Bekuqhawuka uNobathane kwibhodo lakwakhangela amankengane kwaNongoma isilo samabandla ukumkani uMisuzulu kaZwelithini ezimanya ngeqhina lomtshato nekumkanikazi yaseJozini uNomzamo Myeni. Ikumkanikazi ke iza kuba yeyesithathu kumakhosikazi aza kukhama iifayidukhwe zakwaZulu, ukanti isithethi sekumkanikazi uVuyolwethu Sibiya uzikhabile izityholo zokokuba okaMyeni ufike nabantwana ingengabo abekumkani. Kuningi okukhulunyayo ku-social media kuningi okukhulunyayo kwi-media okuba ngamanga. Kulokho angithanda ukuthi ngigxile kakhulu because it's a private life kaQueen. Kodwa engakusho ukuthi konke lokho kushiwoyo kungamanga. Nokuthi unabantwana abaningi asikwazi thina lokho. Mhlawumbe laba basuke bekubhalile kuyizindaba bengachaza mhlawumbe besikhombe lezo ingane because mina njengayo umkhulumeli wakhe into engayazi leyo. Kambe isiqeba saseSwatini sivakalisa ukonwabela ukuba inxalenye yalo msitho nowagqityelwa ngomnyaka ka-2014 ngethuba kutshata ikumkani yakhothamayo ukumkani Goodwill Zwelithini kaBhekuzulu nongutata kwikumkani eXhuzula Imikhala. Siyahalalisa kiso isilo samabandla onke kokuthi namhlanje sihalalisele naye uNdlunkulu uMamyeni. Sijabulile kakhulu, sithokozile to be part of this celebration nathi kokuthi sitawusingatha, siyathokoza kakhulu. Iinkokheli ezifana noPanyaza Lesufi kwanoJulius Malema nazo zibonakele kubahambeli bomsitho. Imibhiyozo ke iyaqhubeka Sithanda ukulumkisa abo banenhliziyo ezibuthathaka ngengxelo equlathwe kwelinqaku. Usapho lwaseSharpeville eFerrienegeng lufuna ubulungisa kwaye likwafuna kubekho abantu abathwaliswa uxanduva emva kokuba unyana walo oneminyaka eli-16 eye wathatha ubomi bakhe, okukuze emva kweengxelo zokuba uLerato ebexhatshazwa esikolweni kwaye olu sapho luthe bengaqali ukuzama ukuzibulala. Usapho lukaLerato Mashadibane lufuna ubulungisa emva kokuba unyana walo ezithabathe ubomi kwiveki ephelileyo. Ingxelo zithi oku kuza emva kweenyanga zokuhlukunyezwa okungapheliyo okwenzeke ngaphakathi kumasango esikolo. Ngokukutsho kosapho, unyana wabo uzixelile ezi ziganeko zokuxhatshazwa liqela lamakhwenkwe esikolweni, kodwa akukho nto yenziweyo sisikolo ukukhusela uLerato. Ngwana o na le lengolo le aliyentseng hore be aware na le bullying isikolo. Unyana wam wayesibhalele ileta ukuze siqaphele ukuba uyaxhatshazwa esikolweni. Ukuya kwam esikolweni ukuyobuza ngesi siganeko, isikolo sasinekopi yaso yeleta ethi umntwana uyaxhatshazwa. Ndicinga ukuba wayengazi ukuba angakukhuphela njani oku ukuze kuphele. Yiyo loo nto wagqiba kwelokuzibulala. Usapho luthi phambi kokuba asweleke uLerato ebengumntu osoloko ephakuphaku kwaye ebengasafuni ukuya esikolweni. Sekolo ke feel hore se re fetse because
Isikolo sisilele kuba ukuxhatshazwa kwabikwa esikolweni emva kokuba eqale ukuzama ukuzibulala. Akukho manyathelo athathiweyo. Ngamanye amaxesha xa ebuya esikolweni wayendixelela ukuba abantu abamxhaphazayo basesesikolweni kwaye besibona ukuba kukho into afuna ukuyithetha. Enye into ngaye ebengumntu ebengamdanga ekuthetheni, bekufuneka umgrumbe xa ufuna athethe. Uyise weleke ngelithi baziva ngokungathi abenzanga ngokwaneleyo ukukhusela unyana wabo. Wazama ukuzibulala okokuqala, sasicinga ukuba akasayi kuphinda akwenze oko. Samsa koogqirha bengqondo, sinethemba lokuba uza kuphila. Esikubonileyo kukuba wayengasafuni ukuya esikolweni. Emva koko sagqiba kolokuba uza kugqiba isilabhasi yalo nyaka size simfudusele kwesinye isikolo kunyaka olandelayo. Samphosa ngokungamsusi kwangoko esikolweni. Nangona isikolo sisithi lo mba uthiwe thaca kwisebe lezemfundo eGauteng, isebe lithi lisalinde ingxelo ezeleyo kumagosa achongelwe ukuphanda ngesisiganeko. Intsapho eziliqela kwindawo yogobityholo yako-SST eKhayelitsha eKapa ziphila phantsi koloyiko ngenxa yemingxuma ekhulayo ngaphakathi ezindlini zabo. Eli nqaku saqala ukulilandela ngoJulayi ka-2023 kwaye ngelo xesha abahlali ababesemngciphekweni bathenjiswa ngokufuduswa. Isixeko saseKapa sithi ukwakha koluntu amatyotyombe phezu kwemibhobho kunye neentambo zogutyulo kuko okhokelele ekukhuleni kwale mingxunya njengoko iziseko zophuhliso ziye zadilika. Inye into sifunayo luncedo. Eso sisimbonono sabahlali bendawo yogobityholo yako-SST eKhayelitsha. Imeko imaxongo kakhulu kule ndawo. Le mingxuma kuthiwa yaqala ngo-2023 kwaye ngoku le meko sele imaxongo nangakumbi nanjengoko ibeka nobomi babo emngciphekweni. Umngxunya ubumkhulu kakade but ubu-under ithile. Isiwe ke ngosisacinga into yoba masiwubone ubungakanani apho uhamba khona. Kungathi kanti sihamba nje siphezu kwawo kusenokwenzeka ubungozi kuthi njengoba sihamba phe ndisicafana kumngxunyana omncinci sawuqhekeza ithayile ngelitye ukuze siwubona how broad it is. Kungoku nje aba bahlali balommandla bashiyeke bengodinga indawo kwaye abayazi ukuba baza kuthatha ntoni badibanise nantoni. Andinandawo yohlala because andikwazi uhlala phezu kwelindle. Because uyalibona ilindle apha kulo mngxunya baliyahamba lilapha ngaphakathi uyalibona nje akho nto intle sisakujongeki. Abanye abahlali kulo mmandla bathi yiminyaka behlala apha kwaye bathi azinasihlahla ingxelo zokuba isixeko saseKapa sasithema basuke kule ndawo ngenxa yobungozi bale mingxuma. Zange kuthiwa masingahlali apha. Zange siyixelelwe thina sibizwe kuthiwe njengoba nihleli kule ndawo izani mangaqhutyeka kwakufa kwabantu. Kuyaqhutyeka kwabantu bayahlala but akho nto kuthiwa sanuhlala apha. Ifika ngoku uba kukholapsa upipe into bebengafanelanga uba siyahlala apha. Of which ke asiyazi thina loo nto leyo. Ucaba wasekuhlaleni uthi amagosa awakwazi ukufikelela kule ndawo ngenxa yokoyikisela ubomi bawo kulandela uhlaselo olusandokwenzeka kwamanye amagosa ebehambisa inkonzo. Sisebenza kulo mcimbi besibhizi ngolwesine apho bakhuthuza ii-officials abazifuna ungena ii-officials sakhuthuza seklinikhi silapho ngolwesine. So kunzima ke baba sikwazi nathi sisazama amacebo into yoba bazi abantu bakarhulumente bangene ekuhlaleni. Ngoku into isolabhaut uba kutheni yirobhari ekhoyo qha ekuhlaleni. Isixeko saseKapa sasithembise ngokubafudusa abantu kule ndawo sibase kwindawo ekhuselekileyo. Kodwa kunanamhlanje abakafuduswa. Ukanti ke ukuza kwethu apha emoyeni besingekafumani ilizwi elivela kwisixeko. Cela uncedo inkondekazi neminyaka engama-92 eMakhanda eMpuma Koloni nehlala kwityotyombe emva kokuba indlu yayo yatshatyalaliswa zizikhukhula. Ukanti enye ingxaki le nkondekazi ejongene nayo ngumjelo wamanzi onqumla ecaleni kweli tyotyombe kwaye xa imvula isina kakhulu amanzi angena kweli tyotyombe enza umonakalo omkhulu. Le nkondekazi ihlala yodwa kule ndlu idilikayo ithi iphila ubomi bentshontsho kuba ingawa nanini na le ndlu kwaye idinga uncedo. Ngoku ndathenga ingxowa esamenti into yoba makuplastare laa ndawo ingadeskiwe yonke, yabona.
because ngoku ndihle ngolu hlobo kwafuneka ndiyilungise nanjani. Iyanetha jonga phaa. Ngamanzi langena phaa kwesaa sitya azophuma nalapha. Phaa uganga ngesi sitya. Akanga seso sitya amanzi. Akanga seso sitya azophumela kule pheli ndiyibeka apha ngoku. Ukanti ngenxa yomjelo wamanzi amdaka anqumla ecaleni kwale ndlu, umakhulu uyagula, uminxeka isifuba. Ngenxa yevumba xana kuye kwanetha amanzi angena ngaphakathi endlini yakhe im-affectile isifuba kangangokuba ngoku uye wabethwa nasistroke ngumuntu omdala ohlala yedwa wabethwa sistroke uhamba ngoku nge-wheelchair sim-affectile umakhulu ka-21 S Street sam-affecta utata uDayimani ka-7 S Street kangangokuba abasekho emhlabeni. Abahlali bathi imbi imeko aphila kuyo umakhulu. Imeko kamakhulu ayintlanga kakhulu apha. Ayinguye yedwa ke phofu. Niyawubona mos lo mjelo. Lo mjelo usuka e-District uyoqhina apha ubheke kwa number 8. Xa kunetha amanzi angena kakhulu apha, ayongena kakhulu ka number 7, angene kakhulu ka number 8. Kulapho ke umakhulu athe wagula khona. Even le ndlu nibona idilikile apha, idilizwe kuba bekuthi kwakunetha kusheke kumanzi. Abahlali balengingqi bamemelela kumasipala wabo ukuba angenelele kule meko yale nkondekazi. Singibose kwakhona kwinqaku lethu lokuqala sithebe kumbheje kunjeya namhlanje kwibhodwe lakwakhangela amankengane ngethubi kumkani yesizwe samaZulu kumkani Misuzulu kaZwelithini ezimanya ngeqhina lomtshato wesintu nekumkanikazi uNomzamo Myeni kwanongoma kumantla aKwaZulu Natal. Lusafuna ubulungisa usapho lakwaMabowa eHighland North eGauteng okukulandela isiganeko sokudutyulwa kubulawe unyana walo uKagiso Mabowa. Ngo-2018 uKagiso wabulawa kunye neqabane lakhe ngomhla we-16 kuDisemba ngethuba bephumile beyokuzonwabisa kwilodge ekufuphi kodwa ngelishwa bagagana nokufa. Kwilinge lokuzama ukufumana abenzi bobubi usapho lukhuphe imali engange-50,000 nakubani na ongazanga phambili neenkcukacha nezingakhokelela ekubanjweni kwabenzi bobubi. Winter falls with silent grace through every night. Imvumi eyaziwayo nethandwa kakhulu uJudith Siphuma ukhuphe icwecwe lakhe litsha nelithi When Winter Fades. Ulapha estudio ukusixelela banzi ngeli cwecwe. Sisiya kwamkela kwakhona emva kokuthatha ikhefu leminyaka emihlanu. Ubuyile ngoku necwecwe lakho elitsha elithi When Winter Fades. Khasicacisele ngetitle yeli cwecwe. Ndiyabulela kakhulu. Thank you so much for having me. When Winter Fades is here after a 5-year break. And ngoku I think abantu abamameli bethu bebeyilindele for isikhashana le album. So I found it fitting ukuthi iphume ngoku ngaleli xesha because we're going into a festive la siyonwaba khona. Is summer season, and When Winter Fades talks exactly about that. Ukuthi fanele manje siyeke konke okusihluphayo enhlizweni zethu and sonwabe and celebrate with family. So yeyiphi yona nto abangayilindela kulo liyajayivisa? Akakhulu. Fanele bafunda amagama, they must learn the lyrics of ingoma ngoba we are bringing the album to eCity Next to You. Sizawubavakashela nje na everywhere nase-PE sizawufika. Cape Town we are going and kuzoba i-album launch but sizawuqala apha eJoburg nge-28 zaka February next year e-Emperor's Palace, just making sure ukuthi abantu bayayithola le album. So bafanele bafunde ama-lyrics, mina ndiyajayivisa. Kwecece unayo nengoma ethi Makheba nethi Call My Name. Ezingoma zombini enye dedicated to the late umama Miriam Makheba, enye to umama uLetha Mbulu. Why ukhethe
lamaqala amabini? Oh, ndibathanda gqithi. Umama Makeba, especially Umama Makeba, dedicated specifically, ingoma ethi Makeba kuye. Nimameleni ijayivisa over leyo ngoma ke. Wow. So it's only because Umama Makeba, they left us such a beautiful legacy. Umama Makeba ingoma zabo zizikhulisile. Sikhule zimamela ingoma zabo, and we are la sikhona ngoku ngaleli xesha. And sicula ingoma and the style lesicula ngaso ngoba bavule indlela for thina ukuthi sibe the artists that we are today, respected, loved, and abantu mabesibuka they see them. So mama sicula lezi ngoma lezi fanele sibayenza ukuthi singabakhohlwa. Angeke sikwazi ukubakhohlwa because they left us such a good legacy. So it's befitting to celebrate them. Basa umama Letambulu sasekhona celebrate her all the time. Umama Makeba akasasekho, so we will continue to celebrate her. Siyamkhumbula. Phambi kokuba sikhulule ke sisi, ingaba abantu abakuthandayo abalandeli bakho baza kubona phi kwezolite kulo December? Kwezi holiday khona ngizobe ngisevale, ngicela ukuthi bangilandelele ku social media yami. Ngizobe ngipostile lapho ezininzi ama performances akhona nase State Theatre sobe sikhona nge6 zaka December, and then bese siya eVal no Slilo Soluta sine collaboration no Slilo nge 22 November Emerald Casino. So if nikhona around Joburg or niyakwazi ukugibela ibhanoyi nize izani kuzaba mandi gqithi. Zani kuzaba mandi sonwabe sonke. And then otherwise I'm on social media, Judith Sipuma, Instagram, Facebook and Twitter, TikTok konke. And then ningakhohlwa i-album launch is on the 28th of February at Emperor's Palace. Tickets are available already ku web tickets, so I can't wait. I'm so excited. Nkosi kakhulu sisi, siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Nami ndiyabulela. Masibaleke sibheke evenkileni. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Kakhulu ke mamqwathi noncuthu ezindabeni ndiyakubulisa mbukele ekhaya ndikwamkela ke kwidesika yami yeMozulu mna bethu na ngegama ndikuThabile inzwakazi yabathembu mva njengokubanzi nansi iMozulu siyezivule ke emzonzude ekhaya siphawuleni kaloku iziganeko kuMzantsi Afrika ngokuba uziyawuqaphela kakhulu ke kusibekele ngendlela emangalisayo kakhulu ke kumbindi woMzantsi Afrika uphela indawo ezininzi phaya koDiara neziphaluka kwasekuseni ngelashumi nje elikhatshwe sisithandathu kuyanetha kubaleke impela xa besonga usuku ngomso ngamashumi amabini nje akhatshwa sisihlanu kokubanzi mbukele ekhaya amaqondo yakho phansi naphezulu sivule phaya ephondweni laseMpuma Koloni ngamandla ke kwindawo ezinze kumazantsi olaphondo korhafu phaya umzekelo kwasekuseni futhi sezontshizane zikhatshwa zindudumo noxa kufudumele ngorhatya ngomso xa bevala imini ko30 degrees baphila ngolu hlobo kwelaphondo laphaya kaloku eFree State nelizize ke kumbindi kumzantsi Afrika mpela ke kwincam yelaphondo phaya koveleko kwasekuseni futhi ngo14 degrees okwanethayo uphinda ududumo emini ngomso kanti ke nje ephondweni laphaya entshona Koloni ngamandla ke elinqomeni futhi kokapa lodumo kwasekuseni ko16 degrees naphaya eWorcester futhi khona inkwanka namafunja ngephi ngeshumi elikhatshwa sisithoba kanti ke kunqabe nami kokubanzi kwelaphondo laphaya eNorthern Cape mpela ke kwindawo ezinze kumantla kwelaphondo kuRuman kwasekuseni futhi ngeshumi nesihlanu napha xa usehla nje ufika koKimberley futhi kusanetha kududume mpela phaya ko16 degrees kanti ke benjenje ephondweni laphaya eNorthwest ngomso bukele ekhaya futhi umazantsi welaphondo Morulang kwasekuseni futhi kuyanetha kuyaduduma phaya ngo16 degrees ithi iMozulu kwiphondo lapha kaloku eGauteng apho sikhoyo thina ngalomzuzu mpela pha kwimpuma ke namazantsi welaphondo kwaseSprings ekuseni futhi ngo11 degrees napha kwincam koJohannesburg phaya koSoweto Alexandra futhi ngo12 degrees ekhatshwa inkwanka ekuseni bukele ekhaya nyuka nam ngokubanzi kwelaphondo lapha kaloku koLimpopo mpela ke kumazantsi welaphondo bila kwasekuseni futhi inkwanka nemvula phaya nengqela nengephi ngenxa ka15 degrees sehle njalo ngokubanzi futhi jonga iphondo lapha kaloku empumalanga mpela ke kumbindi welaphondo futhi emalahleni kwasekuseni ko12 degrees wehle njalo futhi ufika phako Emily futhi saduduma yonke lantsasa ko20 degrees xa bezawulala ngomso vuma ekhaya ndivale ndisonke iMozulu ngephondo lapha kaloku kwaZulu Natal mpela kumazantsi welaphondo Kokstad yingqele phaya ekuseni ko13 degrees napha kumbindi Pietermaritzburg nge16 degrees xa bevuka ekuseni ngomso mna ndikuthanda kangaka xa shwele imiyoli.
Kokugqibela ngomso iyaqala inkqubo yophando ngokuphathelene nezityholo zamalinge okuthintela ukutshutshiswa kwabantu abaphula umthetho ngokubulala amatshantliziyo eli ngexesha lorhulumente wengcinezelo lenkqubo yophando iza kuhlala okokuqala eBraamfontein eRhawutini kwaye iza kukhokelwa yijaji edla umhlala-phantsi ujaji Sisi Kgampempe. Kamnandi mawethu.